Hei, Rod. Lu jangan main-main sama gua lo. Main-main apaan? Gua Jarwo. Ini malingnya nih. Gua Jarwo bukan maling. Biasa lo. Aduh, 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 jangan dong. Hmm? Bolot, ini gua Jarwo. Oh, baru ketahuan lo. Aduh, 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 jangan lo. Hah? Gua bukan maling. Aduh, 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 aduh. Rizky, jangan, jangan, jangan pergi. Ah, Rizky! Tolong! Kamu telah mengambil pacarku. Wah, kesuburan nih. Ini kenapa, Rizky? Saha urang, eh. Saha urang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayo masuk, Pak. Hah. Shh, tuh kan. Lu ngapain sih? Wah, kesurupan. Kesurupan. Wah. Wah. Episode ini gue disiram, episode ntar juga gue disiram kayaknya nih. Gue mau ngikutin FD. Lu ngapain gue lagi enak-enak tidur? Gue mimpi indah sama Rizky Billar. Hah? Lu ngapa nganggap gue kesurupan sih? Billar? Iya, Rizky Billar ada, artis. Emang dia mau sama lu? Itu bukan pertanyaan. Apa? Itu penekanan. Lu yakin banget gue gak ada yang mau? Banyak yang mau. Siapa? Oh, artis berapa kan? Setiap ketemu lo mau. Ih, tuh tahu dia. Lu jelasin, Beng. Mau apa? Mau nimpuk ya? Mau muntah. Oh, mau muntah. Orang dia lagi nuju bulan. Iya. Bentar aja, Pak. Mual-mual. Iya. Iya. Oh, ternyata ini kos. Ini ada yang buka kosnya. Ini ada yang buka kos. Ini siapa sih? Ini Amandel. Amanda. Amanda. Amanda gede di sini ya. Ya. Ini Amanda. Ini Amanda yang Iya. jual kuenya di mobil. Oh, itu. Iya, Pokoknya. iya. Di Bogor. Di mana aja ada. Ya. Tadi dia mau ketemu sama tante, ya. Mau ketemu Tante Erni? Mau Iya. ngapain, Mbak? Mau ngekos. Kamu mau ngekos sini? Mau ngekos? Heeh. Pasti udah dapet transferan ya, makanya langsung cari kosan ya. Minum lu, kamu. Gue tahu model-model begini, mah. Kamu kesurupan. Ini jadi dia ini. Apaan, Meng? Lah kan tadi yang nyiapin yang perempuan, apa jadi nanya gue? Kok ketek hansip, Meng? Lah kagak tahu. Agak-agak sepet. Deh, memang nih tadi dari keran. Jadi Tuh dia kan air keran lu kasih gue. Agak tahu saya. Tapi kerannya bersih kok. Ya gimana mau bersih juga tetap aja air keran. Udah dipakein hand sanitizer. Nah. Apaan air keran pakai hand sanitizer? Ya ujungnya. Hand sanitizer buat tangan, buat cuci tangan. Itu juga kan pakai tangan bukanya. Masa pakai kaki kan gak sopan. Ah, tapi Iya, mohon tahu, maaf, tahu. tadi dia ngapain ya di sini? Lagi Ya. ngejemur kasur? Nggak lagi tidur. Kasurnya kan nggak ada, dari mana jemur kasur. Itu kamu? Suka begitu kalau sama saingannya, suka begitu ngerasa. Oh, saingan. Ini bukan kasur, ini mesin bubut. Ini orang. Oh gitu. Cuman empuk. Oh, empuk. Iya. Orang, saya ngekos di sini. Kamu mau ngekos di sini? Mau. Mau ketemu Tante Erni? Mau. Ih, ntar minder lu. Kenapa emang? Soalnya zaman sekarang mah cantik emang udah banyak ya kan. Yang montok jarang. Oh. Gitu. Oh, Iya kan? Montok tuh. Iya Tante Erni. Udah monyong bisa nyantok. Yaudah ayo gua anterin deh ke dalam deh. Oke. Apa dia? Gak tahu. Ah. Kenapa? Ah. Kayak kesurupan deh. Wah, saya nggak kesurupan, saya mau ke Amerika bentar lagi. Oh, mau ke Amerika. Kesurupan gak usah dipisah. Kalau ke Amerika itu kata apa namanya? Ah, udah lu. Ke Amerika gitu. Kesurupan satu kata, nggak usah lu pisah. Anak lu ngample. Bukan. Oh, gue tahu ini. Udah Oh. biasa. Ya, gitu dong. Iya, Bang. Emang gue pasien dikasih obat batuk? Tadi kan batuk kan? Apa ya? Biasanya kan kalau nganter-nganter ada tips. Oh. Jadi kayak orang susah deh, ya kan? Ya. Baru di calling, berasa kayak honor langsung turun. Ya. Tapi saya nggak punya uang cash, gimana dong? Hah? Nggak punya uang cash. Oh, nggak usah kuartir. Kuatir, Hah? bukan kuartir, kuatir. Lu apa sih? Lu apa sih? Gue orang masa tumbuhan. Ini siapa sih? Tahu ngatur-ngatur orang ngomong aja. Kuatir. Eh sekarang zaman kebebasan mau ngomong apa aja bebas. Iya cuma kan orang ngartiinnya beda itu. Kuartir sama kuatir. Jangan begitu. Nggak usah. Kuatir. Khawatir. Nggak usah khawatir. Mau ngomong nanya dulu. Ya iya Gue daripada... tonjok juga gue. Eh jangan dong. Kuatir. Nggak usah khawatir. Kalau pakai kartu... Oh bisa? Oh saya bisa nerima. Wih hebat. Terus gimana geseknya di mana? Ah, soal gesek menggesek itu. Jangan suka ngeremehin saya. Berapa warga sini yang udah kena gesek sekarang pada dirawat? Nggak usah. Hebat. Wah lah udah disiapin. Eh, inian mesin emang tentara. Ya maksudnya disiapin dibawa, bukan siapin siap, bukan. Saya masukin udah siap. Siap bang, masukin bang. Eh, emang gue main game? Ini tempat duit barangan aja. Gak ngerti kok komben. Udah. Sudah. Makasih ya udah nganterinnya. Keren banget lu preman pakai bobo mesin gesekan segala lu. Ini nggak hidup. Gak usah dibilangin. Lu Gak pakai usah, gak usah dibilangin. Lu Itu anggapnya beneran. Gue kan nanya. Gue dibayar kesenyum aja udah berasa men. Barang lu. Terima kasih. Terima kasih. Ya udah Mbak, ayo saya anterin dulu Ayo ke dalam. anterin, yuk. Ngapain? Eh, lu nunggu luar kalau ketahuan. Masa gue ngejagain lu, gue yang masuk. Oh, lu masuk. Ngapain lagi? Ya Udah lu udah. pergi sana. Oke. Jaga ke keamanan apa ke? Oke, terima kasih. Iya. Maling nih. Aduh, hei, tolong, tolong. Tolong. Cak lo. Hei, Rat. Lu jangan main-main sama gua lo. Main-main apaan? Gua Jarwo. Ini malingnya nih. Gua Jarwo bukan maling. Biasa lo. Aduh, jangan dong. Hmm? Bolat, ini gua Jarwo. Oh, baru ketahuan lo. Aduh, jangan lo. Hah? Gua bukan maling. Aduh. Eh, lo bukain. Apaan? Eh, apaan ini? Hah? Ini Ini penjahat. Hah? maling. Dia. Bantal guling. Maling? Ini ngapain orang dikarungin? Eh, Emang duren? Ini apa? buatan apa lo ya? Ini. Ini Maling. lagi kerendak-kerendak ini. Oh. Oh. Hei, maling lo. Nyolong apa lo? Bukan. Maling. Hah? Bukan. Ah, bukan dari mana? Eh, nyolong apa lo? Gila lu, Lot. Hah? Julak-julakin aja. Biasa ya. Meng, bukain Ini Meng karungnya, Meng. hari masih nyolong lo. Eh, lu siapa? Gua Jarwo. Tuh. Eh, buktiin kalau lo Jarwo. Ya lu buka dong karungnya. Ah, Biasa lo. Aduh, ntar lo dibuka kabur. kagak. Udah, Push up, Apa guling-gulingan kalau lo. kita bakar aja. Woi, lu kira gua sate? Mau nyolong motor. Oke, Oke, gua buktiin kalau gua jorok, gua lakuin, gua guling-guling ya. oke. Oh. Ah, enggak, segitu mah bukan Jarwo. Ah, Kurang. banyak banget akalnya. Ah, Koprol dong, koprol. Koprol lompatin mobil. tolongnya ya. Aduh. Gue Jarwo, Meng. Bukan Apa maling. Kepalanya kita pecah. Lot, bukan karungnya, Meng. Apa? Gue bukan maling. Apa yang lu udah ambil? Ciri-cirinya dong. Kalau lu tuh gimana? Gimana ngunjuk ciri-ciri kalau karung nggak lu buka? Ya maksudnya kan, apa kalau Jarwo tuh kan gue tahu orangnya rajin push up, rajin. Ah, elah, nih gue buktiin lagi. Ya, Awas lu, awas lu. Awas lu. ayo. Ayo. Sakit loh. Ini orang nih. Ayo. Oh. Ah, ini mah bukan push up. Eh, ngapain lu? Bukain karungnya. Hah? Bukain. Oke. Tarik, awas. Hah? Tuh. Nah, bener Wah, maling. maling lu, bener. Eh, Oh, lu nyaru-nyaru si Iya. Jarwo. apa yang lu ambil lu? Hah?